Alhamdulillah, syukran lillah. Segalo puji bagi Allah. Samo kito syukur kepado Allah. Rahman Allah, Rahim Allah, Karim Allah. Segalo sifat hakiki jugo zat hakiki yang ado pado Allah. Allah Ta'ala tapih kito, pilih kito ramai-ramai buleh berhambo diri pado Allah, ibadat kepado Allah. Buleh semaye berjemaoh, maghrib denge berjemaoh. Lepah tu buleh buat acaro yang mano yang ditunjuk ajar oleh Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan lepah tu pulo Allah Ta'ala tapih kito, muntakhab, jeput kito pulo, buleh kito duduk ramai-ramai bersamo iktikaf dale masjid untuk muzakarah agamo, nisbat agamo. Lebih lagi male ni, male minggu kito lah, seminggu sekali kito buat perhimpunan ore-ore kijo agamo, ore-ore hok letih nge agamo ni. Kito kiro belako lah bagi jawate kuaso masjid pun. Dan dio duk urus tadbirkan masjid, tok ime khatib bilal dan ore kapong semuo. Lepah tu karkun-karkun yang duk kijo bagi maso mesyuarat minggu, seminggu sekali, asar isyraq kito panggil. Ni tapih ataupun pilihe daripado Allah Ta'ala. Dan kito mari duduk ni berhargo sangat di sisi Allah. Sangat-sangat mahal. Walaupun kito tengok biaso, kito berhimpun ni tak ramai, mudo-mudo, sederhano. Tapi apabilo ado kaite denge agamo, dio fikir agamo, kecek agamo denge agamo, hargo di sisi Allah Ta'ala. Hinggo dari riwayat kato dale majlis agamo, majlis mano atah permukaan bumi ni, ado wak majlis peringat, mengingati Allah, malaikat akan bersamo. Satu malaikat, satu tugah dio nok iklan kepado malaikat lain. Mari puak kito. Satu tepat ado hambo Allah duk mengingati Allah. Mako paro-paro malaikat bersusun-susun hinggo sapa ke langit, sapa ke arasy Ilahi. Allahu Akbar. Dan lepah majlis ni pulo Allah Ta'ala kecek nge malaikat sebagai saksi. Jadi saksi, kato Allah Ta'ala, telah ampunlah segalo doso ore-ore yang duduk dale majlis. Walaupun dio tok sengajo, takdok niat nok mari, tapi lalu jale, katokanlah. Dio duduk sajo, Allah Ta'ala apun doso jugo. Bahke tepat-tepat hok doso hok Allah Ta'ala apun, Allah ganti pahalo pulo. Ni dale majlis kaite nge agamo. Maksud nok oyak kato agamo ni Allah Ta'ala saye, kasih. Kasih ke agamo. Sapo Allah Ta'ala kasih, Allah Ta'ala guno dio untuk agamo. Sapo Allah Ta'ala kehendok nok bagi kebaike, Allah Ta'ala bagi pehe agamo pado dio. Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin, aw kama qal. Sapo sajo Allah Ta'ala kehendok, kato Nabi, kehendok nok wi kebaike. Sebab kito nok wi kebaike, nok bendo baik, bendo baik. Kebaike pado ore ni. Allah panggil kehidupe kito tu kebaike lah bagi kito. Sebab kito makhluk Allah khalik. Semuo duk dale kontrol. Malik Allah, Razik Allah, Khalik Allah. Kito makhluk, kito mamluk, kito marzuk. Kehidupe gerok geri semuo duk dale gengame Allah, Allah duk jago. Allah nok bagi seseore hambo dio kebaike, Allah nok bagi gapo. Kehidupe ni kito perlu pado make minum, kenderae, tepat duduk, pakaie. Ni keperlue. Allah nok wi gapo kito? Kato Nabi, Allah nok bagi pehe agamo. Tue sekalie makhluk, tue sekalie alam. Rabbul Alamin. Dio jadi tue. Dio buat langit bumi, antaro langit dengan bumi. Tujuh lapih langit, tujuh lapih bumi. Antaro tu. Allahulladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma. Allah buat. Allah yang menciptakan. Syurga, neraka, arasy, kursi, malaikat, manusia, segala makhluk, benda hok kena jadi, Allah yang buat. Besar taro mano? Tue, Rabbun Nas, Rabbul Malaikah, Rabbul Alamin. Dia nak bui kepada hamba dia benda baik. Yufaqqih fiddin. Kalimah faqih ni, hok kita beri male ni. Bukan kita pehe. Tapi kita duk dalam medan usaha nak pehe. Sebab orang pehe, ulama atau mati belaka dah, sapa sahabat. Orang ni pehe sungguh Allah jamin, Nabi jamin, dia jamin syurga. Pehe dah lah. Pah ado tando bagi orang pehe agamo, ado tando supo kito pehe meniago tu lah, orang Kedah pehe meniago. Kalu orang Bukit, dio pehe bab kebun. Kalu kok Batam, dio pehe bab tubik ke laut. Pehe me tu tak supo, orang Bukit kato, oh, berani sore-sore duk ke laut. Orang Batam kato kok orang Bukit lu, api pun tak dok, jalan pun susah, berani duk atas bukit. Zaman dulu lah ni, sene lah zaman dulu. Elektrik tak ado. Pehe me dia ado tando kato pehe tu. Dia lawan setiap keadaan, setiap masalah. Untuk maksud atas kerja dia. Sebab tu pehe agamo yang ada pada sahabat, nisyan, tanda dia. Apabila sakut paut dengan agamo, rela belaka. Diri, masa, harta. Mati tak apa lagi. Ha, tu pehe. Sebab apa? Buleh pehe sapa taro tu? Sebab dia belajar. Dia mengaji, ya, kalimah kita panggil, kalau sebut belajar je, dia nampak tak mengaji pula. Mengaji. Dia mengaji agamo. Mengaji dengan siapa? Mengaji dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam mengaji, dalam belajar dia tu, bertepuh dengan macam-macam masalah, dia sabar, dia tekun, makna bermujahadah dia panggil. Tu Allah Taala buka pehe. Ngaji tak sabar, ngaji tak mujahadah, ngaji tak lawe, ngaji juga ada orang tak lawe. Susah sikit undur. Tak lawe dengan mujahadah dalam mengaji. Tak ada jamin ni. Baru hidup pondok kan, kalu babo suruh bangun pukul 4, bangun pukul 5. Babo suruh, apa ni, taqra kitab lepas pada babo mengajar ni, taqra dulu dengan saing tu, gi bice lah, telaah semula apa ni, gi bice semula dengan saing tu, hok kita pehe taro mano. Dak buat juga. Belum nak buka kitab, mutalaah dulu lah. Tengok dulu, baca sendiri, ulai, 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 wak pehe sendiri, mutalaah kitab sendiri. Apabila dengar babo tu, ya mudah pehe. Bukan gi buka selalu, kelik katuk, tak dak takrar, tak dak mutalaah. Orang ni tak dak harap pehe, illa masya-Allah. Supo tu nak pehe agamo. Sebab janji Allah gitu, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Saya dengar ulama tafsir kalimah subulana, Allah akan bagi jalan, buka jalan pehe kepada dia ni ribu-ribu jalan. Sebab tertib kita hari ni, tuan-tuan, ngaji ni kena mujahadah. Dia tak sama ngaji ngan mujahadah ngan tak mujahadah. Lebih-lebih lagi agamo. Kalu kait dengan pengalaman, ประสบการณ์, pengalaman, orang panggil kehidupan dunia ni. Orang tak biasa susah, orang senang dengan orang susah. Pengalaman dia tak sama. Tekun dan tegak dia. Dia gi tak lama. Duk tak tegak. Temu dengan susah, dia tak tahu. Duk si susah orang lagi. Tapi orang hok susah dah, tak ada apa. Ha. Lebih-lebih lagi agamo, janji Allah gitu. sunnatullah. Sapo ore bawo agamo? Kekasih Allah. Hok sayo nok royak ni, agamo Allah kasih. Allah guno kekasih untuk usaho agamo. Ni muzakarah umum ni, sayo pun duk belajar kerjo agamo jugo. Kito ado male ni umum, ado pemudo, ado muslimah. Ha, wanito ado jugo mari masjid kito ni, ado ore kerjo, ado ore lamo, ado ore tuo. Ore hok gerbe nge agamo. Janji Allah, sapo bermujahadah, sapo susoh payoh nge agamo, Allah buko jale. Sebab tu Allah guno ore hok nok usaho agamo dio ni, guno kekasih dio. Sapo kekasih Allah? Muhammad Habibullah. Allah Ta'ala panggil sendiri kato kekasih. Ibrahim pun kekasih jugo kan? Ibrahim Khalilullah tu kasih jugo. Tapi ulama kato tok samo duo ni. Kasih tok samo. Kasih Ibrahim, kasih Allah kepado Ibrahim ado sakat teh. Ado ขอบเขต dio, ado tepak sekapak sup dio. Ulama wak banding nge tange. Ha, yo nok gi tok leh, yo ado sekat tu. Ha, tu Khalil. Tapi Nabi kito Allah Ta'ala panggil Habib. Habibi. Apo terjemoh Habib? Kekasih jugo. Mendalami lagi Habib adalah Habba. Gapo habba? Bahaso Melayu tengok dale lughah al-habba, makno butir. Butir, biji-biji. Urdu panggil dana. Satu butir tu habba. Habibi. Wak apo banding nge butir? Kito duk menane, ore wak menane, wak kebun, wak apo ni. Padi, apo banding? Butir padi sutik kito make, yo beloh tu, padi jadi berah duk dale. Camboh butir padi tu tubik padi. Dale padi tu tubik berapo cabe bungo. Tubik butir berah, butir padi pulok. Ha. Sutik yo. Kito tengok, kito koyok kulik, sutik yo. Ore panggil kul dio tu sebutir. Kalu peracur tu debu banyok lagi zarah dio ni. Tapi sebutir tu tubik satu pahong. Pahong padi. Dale satu pahong yo tubik buoh. Ha, yo bungo tubik. Bo yo penuh masok balik, yo tebalik. Berak jadi lekok ringe. Mulo-mulo tu yo naik tu, kalu takdok buoh yo betul pahong. Bo ado buoh yo berak. Tubik buoh, yo buoh yo berak, sengek. Sutik, tubik beratuh sutik. Beribu bo ado satu pahong. Kalu kito bile, bungo, bungo, bungo. Pah tu ambik hok tu kito tabur pulok. Ha, mulo daripado sutik, buleh satu bende, buleh 100 rai, buleh 1000 rai. Sebutir buleh ขยาย, panggil ขยาย semuo. Tu habba, habibi. Allah kasih pado Nabi, ulama kato takdok tepak sup. Ko banyok, ko banyok, ko banyok, ko tamboh semuo. Ore ni Allah Ta'ala ambik mari untuk usaho agamo. Allah Ta'ala hata mari untuk agamo. Takdok maksud lain. Jibril tanyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Muhammad, bo duk hata mai, duk mai wahyu gi mari ni, wahyu mari. Raso kato hebat ai Nabi kito ni." Jibril tahu doh, nok tahu lagi. Jibril pun gedebe dio. Jibril Amin. Jibril ketuo segalo malaikat. Hebat jugok. Jibril tanyo, "Muhammad, kito duo sapo lebih?" Nabi kato, "Aku lebih." Nabi ni buke ore kecek nge hawo nafsu. Dio kecek hok Allah royak, ore panggil wahyu yuha. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tu Nabi Muhammad Mustafa. Tok kecek ramok-ramok, aku wali mu, mu duk bowok mari kat aku, mari gapo, mari wahyu, aku lebih ha. Rekoh dak, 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 dak. Wahyu yuha. Jibril tanyo lagi, "Muhammad, engkau denge tujuh lapih langit, tujuh lapih bumi?" Nabi kato, "Aku." Allah royak jugok, takdok Muhammad. Royak pado Nabi Adam, aku tak ciptakan tujuh lapih langit, tujuh lapih bumi. Engkau dengan syurga sapa lebih? Nabi kato, aku jugok tak ado, aku tak ado syurga. Makno tanyo, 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 hok Jibril tanyo, akhir kali sayo nok royak agamo. Hok peripune kito male ni, peripune minggu we, muzakarah. Hok kito dok ngaku kato beragamo. Jibril tanyo, Muhammad, engkau dengan agamo, sapo dio lebih? Nabi dengung senyak setar. Kalu hok lain tu Nabi jawab dengan tak dok kato mikir jawab dok. Apabilo Jibril tanyo aku, kito lebih. Dunio, aku lebih. Syurgo, aku lebih. Agamo, agamo lebih pado aku. Sebab aku dihantar mari untuk agamo. Allah hantar Nabi mari ke alam dunio ni untuk ugamo. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bagi kebaike, bagi rahmat, bagi kebaike seluruh alam. Caro Nabi itulah agamo. Hok Nabi bagi kebaike pado binate. Wak apo sayo panggil sebut binate? Rahmatun lil alamin, buke linnas. Buke lil muslimin. Nabi wak kebaike belako, tak kiro sapo. Kebaike di sini, hok Allah nok tu jadi baik. Ngan binate Nabi wak baik. Tok zalim binate. Ha, dale Islam hok buleh make, make. Sembelih. Sembelih ado caro hok Nabi ajar. Tajekan pisau. Sembelih binate dengan tajekan pisau, jange pisau gonyoh tak masuk tu sakit. Dengan betaje nok wi derah putuh, nok wi derah mati. Rahmatul lil alamin. Dengan makhluk-makhluk mano-mano pun alam ini, Nabi bagi kebaike. Sebab tu caro hok Nabi buat agamo, sembelih binate pun agamo. Ngan manusio lebih-lebih lagi. Samo manusio hok tu Allah Taala hantar mari tu kaffatan linnas. Caro hok Nabi betuk manusio tu untuk kebaike pado manusio. Muslim, hok ore berime doh, Nabi ajar gapo. Hok belum berime lagi, Nabi ajar gapo. Hok tak berime, Nabi buat caro mano ngan ore tak berime, ore panggil kafir Quraisy. Puak ingkar, Nabi wak mano. Ha tu rahmatul lil alamin, ado caro. Nabi kacak doh. Sapo teriok? Allah kato, Muhammad tak soh duk. Tak soh duk dukocito lah, mung kacak. Usaho ikhtiar engkau. Hidayah di tange aku. Caro hok Nabi buat tu ore panggil daripado Allah. Sebab tu semuo buat tu untuk kebaike. Pah tarikh lamo mano Nabi buat? 23 tahun lah, bile daripado umur 40 sampai 63. Gapo kehidupe? Jak daripado i'lan nubuat, kalu bile jak hari lahir tu, buleh bile lagi lah. Kito duk wak maulud, Maulidun Nabi, Maulidur Rasul. Nok wi ingat kepado cinto, nok wi cinto Rasul, ingat sejarah-sejarah, nok wi ingat kato Nabi wak gapo. Allah Taala hantar mari wak apo? Lahir Nabi dengan susoh tu, hidup jak daripado beranok lagi. Tok si bile situ, tak ado nok kecek wak maulud ni, nok kecek hak kerjo agamo. Apabilo i'lan nubuat, Nabi ประกาศ kato dio jadi Nabi tu. Hari Allah Taala peretoh Nabi suruh mulo, "Ya ayyuhal muddassir, qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir." Al-ayah. Selimut bangun. Qum. Bangun gi royak kebesare, wa rabbaka fakabbir. Gi royak kebesare Allah. Hari tu Nabi kato gapo? Khadijah, hari ni sipe tepak tidur ni, sipe gulung, lipak. Lamo tu gulung. Tak ado maso rehat doh. Tu Nabi, tu kekasih Allah. Hok sayo nok royak Allah nok guno agamo ni, mulo guno doh. Bangun, bangun ore selimung. Bangun ore selimung. Bangun royak kebesare Allah. Mulo jok hari tu sapa Nabi peje mato. Ulama kato tak biaso Nabi make kenye 2 hari berturut-turut. Hai, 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 hai. Kito malu nok kecek. Tapi keno royak kisoh agamo. Make sehari lapa sehari. Duk ngan susoh tu mulo, hok tu nipih bagi. Susoh, hok susoh sekali. Hok Nabi kato, kalulah ambik kesusahe nabi-nabi dulu, tok tah timbe nge kilo, ambik kesusahe aku sore. 200,000 nabi ni ado ulama royak, 124,000 ataupun 200,000 anbiya alaihimussalatu wassalam. Kito sebilai hari tak tahu, 25 ore ni. Jok daripado Adam sapa Isa ibnu Maryam. Tok soh bile semuo, bile limo pak ore yo. Ulul azmi, limo ore nabi, cabut pak lagi hok berat-berat. Ibrahim. Taro mano dio gerbe kisoh Nabi Ibrahim. Hinggo Allah ambik wak millah bagi ini umat sapa kiamat. Millah Ibrahim dale rukun haji. Pengerbene Nabi Ibrahim tu. Nuh alaihissalam 950 tahun. Tu pengerbene susoh Nuh. Bode oleh kaum tegele denge batu. Tu Nuh. Musa, Isa lagi, kisoh dio susoh belako. Ambik pak ore ni pade doh kito. Boh. Tapi Nabi kato, segalo nabi yang mari belum pado aku. Ana khatamun nabiyyin la nabi ba'di. Hok akhir doh nabi, tak ado nabi. Belum pado tu ambik marilah. Banyok mano tok sebeloh dacing. Ambik kesusahe aku. Nescayo susoh aku lagi. Sapo kecek ni? Habibi. Habibullah. Susoh gapo eh? Kato waktu perut eh. Lapa. Dok, nabi lain pun susoh. Susoh gapo, keno gode. Nabi pecoh daroh nah. Gi di Taif tubik daroh kok rasu. Tubik daroh kok di kaki tu. Pecoh, keno gode, keno tai nge batu. Nabi lain pun tubik daroh. Nabi Zakaria ni beloh palo nge gaji. Patoh gigi syahid di Taif. Bani Israel ribu nabi keno kerat tekok. Keno bunuh ribu nabi. Dale 100,000 tu, ribu nabi keno bunuh syahid. Berat gapo Nabi sallallahu alaihi wasallam? Hok kato berat tu, Nabi betulke umat, jok daripado mulo daripado sahabat, maso sahabat tu, betul supayo jadi khalifah atah permukaan bumi. Jadi pengganti Rasul. Jadi khalifah, jadi ore bertanggungjawab, jadi dai. Maso Nabi dulu, yo tak ado betul, yo suruh ibadat. Mu ucap kelimoh, mu turut aku. Mari naik perahu, Nabi Nuh kato. Tak naik, binaso. Turut aku, tak turut doa nge Allah peracun. Mati habih ore tak taat, ore derhako mati habih maso zame Nuh tak ado. 83 ore sahih riwayat. Hok selamat naik perahu Nabi Nuh. Hok lain peracun. Allah Taala peracun habih denge doa Nabi Nuh minto, ya Allah. Nabi Musa. Korun wak nyanyo ke dio, dio raso sakit hati. Doa nge Allah, Allah kato, Korun mu nok wak apo wak denge apo ni? Allah kato, Musa, mu nok wak gapo nge Korun? Bumi duk hati denga mu minto. Musa kato, bumi tele Korun. Tele sapa sekare. Ulama kato sekare duk tele lagi Korun. Habih. Korun tuduh Nabi Musa, balah, doa, pacung, sele. Tapi Imamul Anbiya, Denge kijo agamo, hok tok seh nok wak mace mano wi nok. Tok seh, wak mace mano wi nok. 100 kali gi cari. Hok jahe nok wak mace mano wi alem. Wi reti, hok tok panda wi belaja. Hok syirik nok wi jadi yakin. Hok sesak nok wi jale yang betul. Hok tok sepeno nok wi sepeno. Hok buak doh tok betul nok wi betul. Sayo sore tok angin. Hajak semaye. Semaye lagi. Nabi kato semaye lagi. Semaye lagi. Maye depe Nabi, Nabi tengok tok jadi. Semaye lagi. Nabi aja satu, satu, satu. Ore saloh mai ngaku Nabi. Tobak. Mung tobak. Ya Rasulullah, ambo saloh. Saloh tobak. Tu dio panggil hati tu lah hok gerebe sekali tu payoh. Betul ore nok wi jadi penggati. Haja ore, ore tok turuk, bue tahu. Royak ko ore, ore tok paka, bunuh. Ha, katokanlah. Tok payoh. Ore ado amnat, ore ado kuaso, ore ado kekuate, ore ado kebulehe, tok saloh. Nabi tok saloh pun. Nabi Musa tok saloh tu, dio buak tu, ya Allah izin. Allah takdok suruh Musa membunuh dok. Ikut suruh Musa. Allah tok royak Nuh, mu peracun puok mu, mu laknak puok mu, mu doa lah. Mitok nge aku keno peracun dok. Nuh mitok nge Allah, Allah bagi. Tapi Imamul Anbiya, gode pecoh daroh pun tok laknak. Duo doa, duo tepak hok Nabi doa maso Rasulullah tupoh daroh. Satu di Taif, duo di Uhud. Gapo Nabi doa? Nok berak kali ni. Nabi royak sendiri kato berak. Aisyah kato, "Ya Rasulullah, mede mano hok Rasulullah berak dale kijo agamo hok raso pendak?" Nabi kato, "Jange tanyo lah. Supo nge tok seh ingak, sedih. Tok seh ingak." Tapi royak jugok. Nabi kato di Taif. Ore Taif gode ku abih. Sute kapung. Puok werung pakak gode. Mugo ketuo tok seh, ketuo wak perintoh ni, yo, maso tu lagi yo. Rakyak toak kepado pemimpin. Dio ketuo kapung jadi, jadi abih. Gode pai nge batu, pecoh daroh. Malaikat teriok. Dale riwayat kato malaikat teriok, Nabi di Taif tu malaikat teriok. Ya Allah, Muhammad wak saloh gapo gino puok Taif wak. Ya Allah, izin aku, izin aku, gere. Malaikat gere tengok puok Taif dio wak Nabi. Remah, remah bukik tabua ni. Allah tok gi tanyo yo. Malaikat mai tanyo, "Muhammad, nok suruh wak gapo?" Allah suruh mai tanyo. Mitok doh nge Allah. Nabi kato gapo? Tidok. Lepah kato tidok, Nabi kato gapo? "Ya Allah, aku saloh gapo hata aku mari jupo nge puok ni?" Cari keburuke diri sendiri, cari saloh. Ni taklimi umat. Ni habibi. Ni perasae ore buak doh hati manusio ni nok maroh. Nabi tok panda maroh ko ore. Ado Nabi nok maroh, muko meroh. Sahabat ceh anu naik keteboh muko meroh. Nabi nok maroh tu. Manusio ado hati dan ado perasae. Tapi nok maroh ni. Aku saloh gapo? Maah kalu aku silak, silak aku maah. Kalu aku tok saloh, maah ke dio. Sekiro hari ni puok ni tok terimo, anok cucu dio puok Taif, bako Taif akan terimo maksud dan agamo hok aku dok bawok ni. Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, maah pado kaum aku, sesungguhnyo yo tok pehe, yo tok reti. Ni Imamul Anbiya, ni hok ulama kato hok berak. teke perasae, nok wi ore jadi baik, tok baik, menete, maroh, gode, nok beki dio tok seh, wak wi nok syirik keyakine, dalalah kepado sunnah. Demo tok seh akhirat, dok main nge dunio, tak apo, ambik dunio, guno dunio mu jadi akhirat. Ni Imamul Anbiya, Muhammad Mustafa, Ahmad Mujtaba, Sayyidul Mursalin, Khatamun Nabiyyin. Kito hari ni, kito duk royak kato kito duk belajar kijo Nabi. Ni matlamat. Tok depe tu, tu. Tak kiro golonge mano lah, องค์กร mano-mano, rubunge, panggil nok panggil gapo, sebab kito ni tabligh, nok panggil jemaah tabligh deh. Panggil je tu. Buke puok tabligh. Pehe molek. Tabligh. Makno apo? Sifat Nabi tu. Siddiq, amanah, tabligh. Kijo sifat nak, kijo menyapa. Kito keno menyapa belako. Ballighu anni walau ayah, Nabi pese. Ala falyuballigh asy-syahidul ghaib. Falyuballigh. Sapa pado ore hok takdok. Royak walaupun satu ayat. Tu tabligh. Puok tabligh, puok tu puok tabligh, kito puok anu. Kito puok tabligh, kito ni puok, kito puok tabligh. Pado demo tu puok mano? Takdok, kito umat. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah. Lepah tu pehame rubunge apo ni kijo? Ni tak apolah, ta'aruf lah. Maksud yang samo. Pehame kito ore panggil. Setiap ore ni ado ore panggil apo? Mengikut pehame lah. แนวคิด pikire dio, pendapat dio. Tapi nok gapo tu, eh? Nok wi umat dapat selamat ni tugah umat. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Untuk sapo ni? Buko jale untuk umat ni semuo, buke untuk rubunge mano-mano, untuk golonge. Dengar dale keteboh mano-mano. Ado lah dale keteboh sayo duk semaye sejuk mano-mano. Ado ayat ni wak tubik. Semuo ore baco, kuntum khairu ummatin. Buke golonge puok ni yang ni ayat puok dio ni. Ayat puok ni ni, ayat kuntum khairu ummah ukhrijat linnas ni. Ayat puok golonge ni, ayat puok rubunge ni. Dok. Ayat untuk ini umat. Meme dale tu ayat puji khitab pado zame, tapi buko jale untuk umat, sebab Allah sebut umat. Kuntum tu khitab pado zame maso dulu. Hok Allah kato kuntum, kamu semuo sahabat. Tapi umat, Hadrat Umar radhiyallahu anhu tafsir, buko jale pado umat ni semuo kito ado kebaike. Kebaike gapo? Apabilo kito jadi asbab kebaike pado manusio. Gapo kebaike? Mengajak manusio kepado Allah, cegah manusio daripado kejahate. Ajak kepado yakin, wi jauh pado syirik, ajak kepado sunnah, wi jauh pado bid'ah, ajak pado akhirat. Jange galik lalai denge dunio. Amar ma'ruf wan nahi anil munkar. Sapo kijo? Semuo kito. Sebab tu hari ni buko pehame molek ni. Jemaah tabligh. Rubunge tabligh. Panggil tak apo? Syekh Ilyas royak gapo? Kalu ku nok tok golonge jemaah ni, hok kito duk mesyuarat deh. Kalu ku nok tok namo, ku nok tok namo Tahrikul Iman. Jemaah mano itu? Jemaah Tahrikul Iman. Gapo tahrik? Harakat. Ha. Kito semuo tugah keno harakat ime. Gerokke ime kito. Sapo perintah? Allah. Ya ayyuhallazina amanu aminu. Ha, tu. Eh, ore berime. Aminu ni terjemoh banyok. Nah, berimelah kamu. Belajarlah ime. Geroklah ime. Jagolah ime. Berimelah kamu. Mengaji ime, belajar ime, jago ime, usaho ime. Aminu. จงศรัทธา. Berimelah kamu. Pah kito berime doh, wak apo dok teke? Allah sebut ore berime. Ya ayyuhan nas. Aminu. La, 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 la. Tidak. Hei berime, berime. Belajarlah, jagolah, belolah, binolah. Sebab tu Syekh Ilyas kato, harakat tarikul iman. Setiap ore berime keno gerok, keno harakat. Kalu tak harakat, bahayo kito. Sebab Nabi kato ime ado naik turun. Al-iman yazid wa yanqus. Dio naik turun. Lah kalu turun, bahayo kito. Hok bahayo lagi, hok Nabi sebut kato, umat aku akhir zame, pagi berime, pete dio kufur pun ado. Ha, tu bab ime. Pete berime, pagi esok kufur. Ado akhir zame. Kade-kade dio tak sengajo kufur, kecek pe dio jadi kufur nge kecek pe. Ore royak sunnah Nabi, dio nafi. Ore royak agamo, dio beh. Nafikan perintah Allah, nafikan sunnah Nabi, kufur. Ha, ni buku lemoh ime belako ni. Dio jadi tak cok nge nafsu, kecek mace-mace. Dio tak tahu. Belajar dok, ngaji dok se. Ore kecek agamo, lete, jebeh, hino, ingkar, siap. Gi nge tak khabar. Ni pagi berime pete kufur, pete berime pagi kufur. Sebab tu Allah teke, aminu. Berimelah. Yo, ore berime, jago ime. Ni tarik. Sapa bilo pak kito ni? Pak kito sini ni, sayo ingat tak silap 40 tahun lah. Ingat ore-ore lamo duk sebut tahun mulo-mulo jemaah masuk gerok wak ijtimak. Itulah wak perhimpunan sapa sekare ni 40 tahun lebih. Kalu mulo hok Syekh Ilyas gerok jemaah Tahrikul Iman ni, jemaah pertamo sapa hari ni, 100 tahun. 100 tahun doh. Nok berhenti, tak nok berhenti bilo mai ratuh-ratuh tahun ni. Jok di jemaah pertamo zame Syekh Ilyas sapa sekare 100 tahun. Tabligh. Jemaah dakwah, ha, panggil. Tahrikul Iman buke 100 tahun. Aminu kama amanan nas. Allah royak kato berimelah supo manusio tu. Mu keno belajar, mu keno usaho, mu keno belo, mu keno jago, mu keno wak suasano supo nge manusio. Mano manusio kama amanan nas. An-nas itu kama amanan nas tu sapo? Ulama tafsir sahabat. Sifat sahabat ore Tuhe redo. Contoh pado kito, sahabat menego, sahabat jadi pemimpin, sahabat jadi toke, sahabat jadi nok kuli, sahabat jadi hambo, Tuhe redo belako. Hambo Tuhe redo, Allah redo, toke Allah redo. Pemimpin dunio Allah redo. Abu Bakar, Umar, Ali, Usman, fil jannah, radhiyallahu anhum. Bilal radhiyallahu anhu. Sapo lagi? Hambo, toke, rajo, rakyat, alim, awam nok kato, jahil tak leh. Alim. Alim belako sahabat. Alim di segi innama yakhsyallaha min ibadihil ulama, Allah panggil. Semuo takut pado Allah, semuo wak betul nge perintah Allah, caro Nabi. Walaupun wi kale tak nok tulih, suruh baco tak reti, waktu maso tu. Tapi Nabi ajar, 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 ajar. Hok tak tahu gapo langsung, ulik-alik masjid, mari masjid, mari masjid. Kelik ajar anok atik, kelik ajar bini atik. Ore panggil takrar nge bini. Kelik mari, sabok ore panggil. Sabok nge Nabi di masjid, mari belajar di masjid, mengaji di masjid, kelik mengajar di rumoh. Maso tu ibtida Islam, ibtida caro agamo mulo-mulo. Mengaji, mengajar. Semuo mengaji, semuo mengajar. Ta'lim wa ta'allum. Sahabat semuo mengaji, sahabat semuo mengajar. Ngajar apo? Ngajar anok, ngajar isteri. Jupo ko jale, royak gegu dio. Tu. Ta'lim wa ta'allum. Hok kito panggil hari ni. Mari masjid, belajar, dengar, royak. Tak tahu, ado hok dengar tak serak, tak tahu. Ku dengar ore tu. Sungguh ke? Gi cari, berjale kaki gi cari. Mu dengar sungguh ke? Aku dengar kato mu dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam royak. Yo. Kalu ku tak dengar berkali-kali, ku tak royak. Ha tu gi cari, menuntut ilmu. Hok tak tahu, gi cari ilmu, menuntut, belajar, tanyo ore tahu. Hok tahu doh Nabi royak, falyuballigh asy-syahidul ghaib. Ala falyuballigh asy-syahidul ghaib, ballighu anni walau ayah. Hukum turun, Nabi royak di masjid, gi royak ko rumoh. Hukum turun, Nabi royak di mano, ore keda pun dengar agamo. Gi royak ko keda, bawok risalah, lopak kudo, jale kaki, gi royak pado umat tente agamo. Sebab tu ore ulek dale masjid, alim. Jadi alim. Tahu hukum ahkam. Rumoh dio hidup agamo. Anok beragamo, isteri beragamo. Sebab suami ado belajar mengajar. Suami ado harakat masalah ilmu agamo mengaji. Sebab tu deh. Hari ni sebab tu. Mace-mace dale media tempat kito, tak apo. ต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเอง Bahaso Cina panggil. Kito nok wi belajar, yo tak apo belajar. Supayo dakwah ni. Ni Tarikhul Iman betul dale ni kesimpule ado belako. Kito nok kato kito dakwah, buke dakwah, tak leh. Dakwah baco fadail amal. Keno tak belajar hok lain. Hikmat luah ni. Kito yang sepik tu bab fadail amal ni. Keno dakwah ni 40 tahun dah mai fadail amal. Keno India, Pakistan ataupun ulama-ulama dale ni kato Syekhul Hadis. Syekh-syekh ni ingat hadis 50,000 hadis. Keno tak wak maso dio mengajar. Keno Syekh Zakaria ni Syekhul Hadis tulih fadail wi kito baco. Hikmat sapa hari ni ni buleh berjale seluruh dunio denge fadail. Dio tak gadah nge ore. Pah nok buat, buat belajar masing-masing lah. Buke ambik kitab fadail mari duk ajar tu, duk teke berat tu ni. Kitab royak ni, wi pehe lah masail suku, fadail suku. Seperti kitab dale tu lah, hadis dhaif pun ado. Ore kato hadis dhaif. Yo. Ulama timur kato hadis dhaif. Tapi yo royak gapo tu, royak fadilah. Fadilah, kato Imam Nawawi, disahkan untuk guno hadis dhaif royak kelebihe agamo. Tak sapa hare. Hok tak leh hadis dhaif ni untuk nok fatwa hukum. Hukum ahkam nok fatwa, fatwa hukum agamo. Ambik hadis tu, kato akal lah, kato wak kiro lah dah. Yo keno hok sahih. Yang keduo, untuk nok wak iktikad pegange, tak leh. Tapi fadail amal ni fadilah. Sebab tu hari ni 100 tahun, 200 negeri lebih bertaberai ore terjemoh banyok sekali dale dunio. Untuk baco kitab ni, untuk bagi targhib fadilah, fadilah, fadilah kepado umat. Sebab tu hari ni ore tulih kitab pun, kalu kito tengok dale kitab Syekh Zakaria, ore tulih kitab. Ulama-ulama zame dulu yo tulih kitab, sipe ilmu agamo, tulih hukum ahkam, tulih gapo kitab. Tu dakwah. Ore dakwah dah. So lagi dale ni ore be, tuke be. Muazzin masjid dakwah tu. Jange duk kato demo bilo kato nok dakwah. Begitu keluar, kito tengok ore duk be, bilo demo nok dakwah. Ni beraso kato ore tak dakwah. Dakwah gapo keluar? Keluar buke dakwah. Keluar ni wasilah gi belajar nok dakwah. Kito keluar tu. Keluar pado rumoh gi keda, keluar pado rumoh gi bazar, keluar gi rumoh gi Malaysia, keluar tu. Yo banyok keluar-keluar ni. Tapi dale keluar, dale usaho Tahrikul Iman, wasilah dio untuk belajar. Belajar susun ni, belajar mujahadah, belajar taat, belajar sunnah Nabi, belajar masail, belajar fadail, tanyo hukum ahkam, belajar ime, muzakarah ime, belajar amalan masjid, belajar lah itu, belajar wasilah. Wasilah lagi kijo dakwah ni keluar. Khuruj. Hok lain lagi dakwah dah. Muazzin Syekh Zakaria kato ni dakwah. Sebab tu jemaah dio kalu masuk kapung ni usul lagi kijo dakwah, yo bayar hidayah lah dah. Nok gi sejik ore yang duk rebuk nok be nge tepak teh. Kalu tepak teh tak izin, tak suruh, jange duk be. Tu dakwah dio, ado hadis nah, sapo azan 12 tahun wajib syurgo. Ado ore kapung duk istiqamah, yo latih dah, ado tok bila ke deh. Tok Bilal, Tok Bilal, sapo Tok Bilal? Asal yo Bilal bin Ribah. Hok Nabi latik jadi muazzin, hok masjid Nabi. Lah ni dio panggil Tok Bilal tu kebe. Ha dio. Setengoh kapong dio tetak doh ore ni be. Kito nok gi wak pana-pana tok leh. Soro sedak tok sedak tok kiro. Wi dio be. Ke ore seroh. Ha, apo jemaoh, ado jemaoh. Bilo ni banyok ke gitu ni jemaoh masuk, yo seroh apo kato ime gadar sejik lalu doh. Jemaoh mari seroh ke jemaoh belako deh, pakai 3 hari ni puak kito tok mari doh. Takut keno tashkil keluar. Pakai ame bercaro lah tu ime apo, be komak ke apo, pakai bercaro deh. Di situ rumoh kito ni seroh baik, baik doh. Allah terimo be tu pade doh masuk syurga. Tulih kitab dakwah, azan dakwah. Ore duk hujah agamo tu, nok namo ni fiqh tu. Nok masail royak agamo nok wi mudoh untuk umat wak amal agamo. Hei, fiqh Syafi'i ni kato gini, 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 gini. Hurai wi ore. Tu dakwah. Mengajar, mengajok, mengaji, namo ni, dakwah, ceramoh, mengajar, baye, babo mengajar, dakwah belako. Hujah untuk agamo tu dakwah. Jago agamo ni, yo ado agamo besi sapa tahak ni keno ore wak kenak, ore wak nyanyo. Jago agamo sapa mati, tu pun dakwah. Sebab tu, jange sepik dakwah ni. Kito kena rupo dakwah mari kito tok kecek dulu deh. Sebut tu ore dakwah, ore hok piko bek tu. Zame dulu piko bek ore sejik tu dakwah. Tu tahrikul iman. Wasilah. Piko bek mari duk wak gapo tahu. Bek zame dulu keno tanyo mano biro. Mano alat toang. Surak duk mano surak, mari mano, wak kijo nok gi mano, yo ado surak. Kalu hok mari hok lek luar. Mano alat toang? Nok wak diri, mari duk mitok hok ore tok leh. Usul dakwah, jange mari duk mitok hok ore, jange mitok nge makhluk, harap makhluk tu. Usul dio tu. Usul hok itulah, hok dale, hok sikit, hok usul besar mena tu ado lagi. Usul kebanyake negeri atau usul ni jange mitok hok ore. Keno wak sendiri. Lekek ore ikram, ore khidmat tu lain hal, hok bagi tepak te. Tapi jemaah tabligh keno ado alat semuo. Mari tange kosong tok leh. Bah keno ado kitab dio. Fadail A'mal. Hok Syekh Ilyas peretoh pado Maulana Zakaria suruh tulih. Kumpulkan hadis-hadis ni, fadilat-fadilat, baco wi umat dengar. Sebab maso tu umat jadi tak ado pado ke agamo lah. Ore berime, ore Islam tak pado. Wak macam mano wi rajin semaye, wak macam mano wi rajin nok ke buat ibadat. Ngaji tak soh royak lah, tak pado langsung lah. Wi beraso nok, royak fadilat ore ngaji Quran, royak fadilat ore semaye, pah nok semaye tak reti, gi belajar lah. Buke gerak raso nok, raso nok tok belajar. Keno belajar. Dengar fadilat semaye, mungkin belajar ngan tok guru, ngan ulama, ngan ustaz semaye macam mano. Fi'li, qalbi, qauli, baco ilmu, niat kamu, anggoto kamu, apo ni, tuma'ninah kamu. Gi belajar berabih, wi betul. Buke tak apo doh kito 4 bule, kebik 4 bule duo kali doh, semaye ko Covid ki. Hai, semaye jahil Allah tak terimo. Baco Fatihah tak betul, Allah tak terimo. Semaye lah dah hite pun. Sebab tu Syekh Ilyas suruh kito harakat ime belajar sifat sahabat. Syekh Ilyas tulis siap dah sifat sahabat susun wi kito. Pertamo belajar yakin la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wi ado Allah ni pertamo Nabi usaho. Qulu la ilaha illallah tuflihu. Ucap kalimah la ilaha illallah. Buke sebut sajo. Sebut tak nok pakai 23 tahun. 13 tahun Mekah sebut yo, qulu, qulu, kato yo ke. Hai, buke kato sajo. Latih wi yakin kalu kato sahabat tak ado payoh Arab. Tak ado keno terjemoh, tak ado keno gapo. La gapo dio. Ilah gapo dio. Allah tu sapo? Belum Islam lagi puak Quraisy dale Mekah tu kato, demi Rabbul Kaabah. Demi Rabb tu, tue Kaabah. Belum pado Nabi dakwah puok ni kecek demi Rabb, Rabbul Kaabah. Tu Allah. Tapi mereko gantung denge Lata Uzza, gantung denge keturune. Aku Quraisy, mung Habasyi. Bakik puok. Nabi mari persatue umat, bawo hati bergantung denge wahdahu la syarik, bue Lata Uzza, bue 360 ekor berhalo, bue keturune, bue pangkak, bue la, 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 la. Potong habih dale hati, potong dale semuo harape dale hati. Illallah. Qulu la ilaha illallah tuflihu. Tu mutlak tuflihu, jayo apabilo hati mu potong ma fi qalbi ghairullah. Muhammadur Rasulullah, tak ado caro hidup hok aku redo, hok Allah redo melainke caro aku ni. Mu ikut. Kunu mislana, sahabat gerak lalu doh. Belajar nge Nabi, gi di Cino, gi di Jordan, gi di Urdun, gi di Yaman, kunu mislana. Qulu la ilaha illallah tuflihu, kunu mislana. Tu dakwah. Kito hari ni harakat ime, kat masjid belajar weh, muzakarah weh, sifat sahabat weh, wi rajin eh. Sayo ni, tekoh sayo ni, yo panah oleh, kelik rumoh sejuk jugok. Keno harakat sokmo. Nok kato kunu mislana tok leh lagi. Lah ni sekadar pakat keluar weh, buat kito weh, bek kime, pakat keluar muzakarah, wak suasano weh, pakat mai mesyuarat weh, ado fikir weh. Tu yo. Tak dok lagi kunu mislana ke, sapo berani ore sini ni. Jadi serupo ku dok jadi. Jadi gapo, maye subuh duo kali kunut belakonyo. Ambo sore cerak doh tu. Kunut duo kali ko, kunut ni ikhtilaf yo. Hanafi tak dok, ahli sunat. Lamo-lamo sekali. Ado masalah yang pihok tu, ha, kito tak apolah sunat kunut. Tapi ado ore maye duo kali. Maye subuh kunut duo kali, apo? Masbuk eh. Mari tok ime duk kunut, Allahu Akbar, kunut atas dio. Sujud kali nge tok ime, tok ime bangun. Wi sale yo keno bangun lah. Bangun tu rakaat yang akhir nok baco kunut pulok. Pak ore hok pesen turut ore yo tengok. Oh, ore dakwah alim ni. Duo kali kunut. Sat ni kunut doh, kunut pulok. Oh, bak puyo duk dakwah pun. Pah kito gamok kito royak ore kunu mislana. Ore kapung maye so kunut, kito duo kunut. Misa, misa. Sebab tu tuan-tuan deh, tahrikul iman. Setiap ore pakat gerok. Hok sepeno doh tak apo, ajar lagi ore. Sapo hok lebih sepeno pado sahabat zame kito? Tak dok. Tapi wak apo sahabat berjale sapa mati? Hok ni lah Allah perintah kato aminu kama amanan nas. Kito keno niat sapa mati. Semuo niat belako insya-Allah eh. Dakwah ni duk setiap lapise. Bek ado lagi dakwah lah dakwah. Mari, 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 mari. Tak apo belako. Maso sahabat ni dakwah ado ore menego. Hukuman, pemerintah jadi gabenor. Ore kebun. Dakwah belako tu. Jadi asbab kebaike belako kepado umat. Ha ni, kito ni jadi sepik hok tuke dakwah. Kito yo dakwah. Jange guno kelimoh ni tuan-tuan, sepik. Syurgo Allah luah, pah tu banyok tekak. Lah. Sapo kuat ime, darjat dio tinggi. Besar zarah ime pun Allah nok wi syurgo 10 kali dunio. Besar zarah, gapo zarah tahu dok? Zarah. Kelimoh Syiah panggil ผงธุลี. Ulama kato tok tahu nyo jagung 3000 butir zarah. Banding nge Nabi tu haluh pado zarah pun. Sapo bawo iman ศรัทธา keyakine Allah, yo ado Allah. Ore ni masuk syurgo, Allah wi syurgo 10 kali dunio. Pah kito duk kato puok tu tak dakwah, tak leh masuk syurgo. Tak leh syurgo yang tu. So, yo tak leh masuk syurgo. Ore tak berime. Haji Abdul Wahab Sahab rahmatullah alaih, syura di Pakistan, biaso tanyo ulama. Duk mikir, pikir dio telajok. Hei, ulama semuo, guru-guru, ustaz, yo tepak dio belako duk mengajar di sekoloh dio, di Merkaz Raiwind tu. Seolah kato dio lah mudir, latih ore lain jadi mudir sekoloh. Dio lah pocok asah Merkaz. Ore ratuh-ratuh ribu masuk tubik sokmo ni. Pocok mah situ buke dio ado apo ni, Syekhul Hadis duk mengajar, ado ulama, ado gapo. Panggil, cubo puak mung pakat cari. Dale hadis-hadis ado tulih ke dok? Hadis sahih ko hadis dhaif nak apo? Royak kato ore hok tanpo ime ni mati, akhir sekali Allah Taala wi masuk syurgo. Semuo ulama-ulama pakat jawab lah ko takdok. Takdok keno gi belek kitab, pakat royak lalu je sah. Takdok hadis royak kato ore hok tak berime ni masuk syurgo. Yo nok gapo maksud yo soal? Yo tanyo, pah puak mung duk apo lagi? Mung duk ralik, mung duk tunggu gapo? Umat Nabi ribu-ribu mati tanpo ime. Mung duk mai fatwa lagi, bid'ah, dalalah, kufur, murtad, leh masuk syurgo, jahil, sesat. Kato apo? Bawok dio masuk syurgo tak leh ko? Nabi sallallahu alaihi wasallam ado ange-ange ngan umat ni. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Kullu ummati, kullu tabligh, kullu Quraisy, kullu Banu Hashim, kullu, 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 kullu ummati. Buke zaujati, ikhwani, ashabi. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Ni buke jale. Umatku semuo ake buleh masuk syurgo. Illa, melainke, illa man aba. Melainke ore tokse. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah, sapo tokse syurgo? Kato Nabi, qala, man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba. Piyo turut aku masuk syurgo, piyo tak turut aku, dio lah tokse ke syurgo. Mano wak macam mano? Nabi buat ore hok tokse, Nabi gi turut. Nabi hata gi jakek sapa sahabat. Ore murtad Abu Bakar, Umar radhiyallahu anhu hata gi turut. Ya Amirul Mukminin, ado gu kito sore lari tokse ke Isle, murtad. Umar tu gi turut, turut yo semulo, gi cari, gi turut. Sahabat gi turut lapak kudo, berapo lamo sahabat tak tahu apo hari apo minggu. Gi jupo ngan dio, hai. Amirul Mukminin pese, Umar pese, atau mari Isle, masuk Isle mulo. Tak apo lah, pemaah lepah doh. Yo ni kato kan, buleh, wi ku jadi. Tapi kursi Umar tu wi ku duk situ. Ha, nok jadi khalifah diri. Ha, tak berani demo ni pun. Tak apo pun nok gi tanyo. Sahabat kelik mari jupo Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Apabilo jupo, alah no, alah no, duk bimbe. Ni ore murtad. Sahabat ni ore hok Tuhe redha fil jannah. Hok Nabi sebut fil jannah. Allah sebut dale Quran radhiyallahu anhum. Gi panggil kelik, panggil kelik. Ore turut tak berani nok royak mari. Amirul Mukminin, yo royak kato masuk Isle buleh. Tapi yo nok mitok duk atah kursi, yo nok jadi pemimpin diri. Umar kato keno mung tak royak kato tak buleh. Gi royak dio tak apo, tak apo. Ambek lah asal mu masuk Isle. Nok kepado selamat pado nerako, hok ni pun lopak kudo gi semulo, sapa Allah Taala nok ajar. Kalu mari buleh jadi Umawi, mu ambek mu belo. Doh mu nok sangat lah. Tapi Allah Taala ambek nyawo, suruh malaikat ambek nyawo, sapa mapuh lah. Umar menangih teriak, hai, hai, hai. Hok ni hok Nabi kato, ummati, ummati, umatku ni adalah anu akhir zame umatku, ummati. Ya Rabbi ummati. Lebih lagi ore berime kal jasadil wahid, muslim kal jasadil wahid. Adik-beradik kito belako, jange duk kerak lah nerako kafir murtad bid'ah. Hai muslim kal jasadil wahid, innamal mu'minuna ikhwah. Hok ni Haji Sa'ad kato puak mu duk ralik. Oh. Duk balah, duk gilih fatwa lagi. Umat Nabi duk mati tanpo ime, nok masuk syurgo tak leh nu. Hok ni ucap kelimoh, kalu mati ucap lepah doh ucap kelimoh, wajib syurgo. Pah ore tak semaye banyok mano, ore tak reti hukum ahkam banyok mano. Duk kerak wak apo dio nerako, duk kerak wak apo, kato tak lok wak apo. Allah lagi royak, la taqnatu min rahmatillah. Dengar wairun, dengar pemimpin, dengar umat Muhammad. Jange putuh harape ngan Allah. Kijo dakwah, tahrikul iman, nok bawok umat pado mardatillah, nok bawok umat pado takwa, buke fatwa. Jange bawok pado fatwa. Fatwa ulama ado. Ulama fiqh ado tepak kito. Ngaji mano, hok ulama dio ado. Kito mazhab mano ado tepak kito ni. Dale kabu, dale apo ni? Dale resok kito ado Hanafi. Nok wak supo belako tok leh. Dio mengaji mazhab Hanafi, dio amal caro dio. Kito nok wak fatwa, ambik fatwa. Sebab tu fadail amal buleh denga belako. Maso ngaji guru masing-masing. Ado Maliki buleh dio ado. Ha, ngaji tu Imam Maliki. Ado Hambali, ha, Hambali. Ha, Syafi'i guno Syafi'i. Hok ulama ikhtilaf wi kito buke untuk khilaf gi mari, untuk mudoh. Kijo dakwah gi belako seluruh dunio. Gi tengoklah markah besa-besa. Pak mazhab ado belako. Semaye berdiri betul. Pege sini. Kito ni kalu pege silak sikik, pege sengek sikik gapo, pege bawoh pun kato. Tok baco kunuk pun kato. Bismillah ko ho pun jeling yak balik. Tok ime tok baco bismillah. Kito nok wi gapo, supo belako. Ado ulama tanyo, geno roh ummatun wahidah geno banyok? Umat so-so yo. Jawab ulama jugo dale usaho tabligh ni. Sengajo Allah saye kepado habibi. Kekasih dio hok yo Nabi biaso buat, Allah wi umat Nabi buat belako atah pun muko bumi ni. Mazhab ni tok buat, mazhab ni buat. Caro Nabi belako. Sebab dio ado dalil. Kito nok kato bid'ah tok leh. Bid'ah hok takdok dalil, tok suruh dalil main mano. Dek ulama kato ni dalil, ulama warasatul anbiya tu. Dio kato dalil, Hanafi ado dalil, Syafi'i ado dalil, Maliki ado dalil. Ha, pakat buat belako. Tu caro Nabi belako. Ulama kato Allah saye kepado Muhammad, sapa caro hidup dio atah dunio, duk berjale lagi lah ni. Tepak kito berjale Syafi'i, Pakistan, Cino, ke mano? Hanafi. Caro Nabi. Kito buku fiqh sikik silak apo tok soh semaye, Tuhe tok terimo. Murtad. Tok masuk mesyuarat seminggu, munafik. La haula wala quwwata illa billah. Babo tok keluar jadi mace-mace. Lah, tidok. Dakwah bawa umat kepado Allah. Kito ado setiap kebolehe masing-masing ni. Hari ni duk dale mede mano, jadilah asbab kebaike. Jadilah asbab kebaike pado umat. Sayo dulu, budok-budok duk belajar kok, jadi taksub kok kito. Jadi taksub nge dakwah ni. Ngaji pondok dakwah, ngaji pondok, ngaji duk pondok, wi pondok dakwah. Jadi taksub lah. Jadi kito, yo kito. Apo kito duk dale suasano, keno bersaing, keno gelomok dakwah, keno cari ore. Buke duk sejek, buke wasebeh tu abik ahli ibadat. Kito baco kitab, kito ngaji, kito duk sejek, kito tok tahu ore keadae ore mace mano. Kade kitab kito ngaji so. Ha, tu ilmu yang luah. Kito tok tahu. Kito tahu hok kito, hok kito kecek sohe sungguh, keno sungguh. Tapi hok ore lain pun keno, kito tok tahu, kito tok ngaji. Tubik luar sikik temu ore jadi sesak belako, kito yo keno. Dio gelomok. Sayo hok duk pege khatik, muke khatik duk pege, sayo besa dale pondok. Mulo ni, ore panggil babo jugo, buko pondok. Jadi kito ni ngaji duk dale negeri ni, ngaji siye ni tokse. Ado buleh gapo ngaji siye. Agamo karo. Ha, napok ke kito. Babo molek nge tok cedik mano, takdok ngaji ko. Tapi apo kito duk dale usaho mede dakwah, tepuh nge ore mace-mace. Hari ni doktor dakwah. Askar dakwah. Sedadu dakwah, nayuk dakwah, oboto dakwah. Gapo lagi? Dale โรงพยาบาล, sayo jale tigo wilayah sapa pak, sapa Segoro ado pak sekoloh-sekoloh duk gi, sekoloh สามัญ. Ore-ore berime, ore Isle kito, fikir dakwah. ผอ. sekoloh สามัญ, bowok budok semaye. ผอ. sekoloh สามัญ, fikir wanito-wanito perdoh dale sekoloh. Pah nok wi kito ajar anok murid demo, tok leh masuk. Keno mitok izin, mitok ขออนุญาต. Sayo duk gi mitok อนุญาต, tepak dulu-dulu keno mitok อนุญาต. Lo ni ผอ. เชิญ panggil doh, mano musyawarah. Dulu kok sekoloh-sekoloh keno gi royak, sekoloh สามัญ. Mitok nge ผอ. kito masuk nok kecek nge budok. Teko duk pondok dulu. Kito tanggungjawab sekoloh-sekoloh kawase kito tu, apo reti sekoloh สามัญ, sekoloh pondok. Ha, sekoloh pondok tak apolah agamo. Sekoloh สามัญ ni kito nok masuk ke buku. Tok leh. Keno mitok izin beradong, keno ใบอนุญาต masuk nok kecek. Hari ni ผอ. wak asal. Wallah, buleh tengok budok. Pah tu budok baco Quran, nok buko piti tu. ผอ. yo kato, ha, เรียนเชิญ เด็กนักเรียน อ่าน Al-Quran. Denga baco Quran kito malu. Ai soro dio, gapo dio. Tajwid dio, makhraj dio. Ngaji mano budok ni? ผอ. kato sini ado qiyamul lail male-male. Puok pak carak ni, puok duk tok kelik, duk sekoloh. Ado guru ngaja Quran. Ni sekoloh สามัญ. ผอ. สามัญ. Tapi budok baco Quran, semaye tok tinggal, ore tino perdoh, dakwah lah tu. Dale ผอ. pun dakwah, dale พยาบาล pun dakwah. Hok puok ni di resok jadi kabu-kabu. ผอ. โรงพยาบาล. Kato mano luwe buleh mai muzakarah sekali, belum poso sambut poso. Wak macam mano wi ado กำลังใจ ore kijo พยาบาล bomo kito ni. ผอ. โรงพยาบาล. Wak macam mano ore bomo wi jadi agamo. Sayo baru napok kato, hai, kade-kade lebih demo lagi. Kito raso kito duk ngaji, kito duk semaye rumoh limo waktu. Demo ni betuk ore banyok anu buleh jadi berime pado Allah. Gi setengoh โรงพยาบาล ore sakit bomo duk aja semaye. Semaye pok cik, tayamum buleh, tok tepuh ngan air pun tayamum. Bomo, พยาบาล, ครู, ผอ. Hok ore kato ni buke agamo. Bawa manusio kepado Allah itu dakwah. Yo tu deh. Buko wi wah jange sepet. La taqnatu min rahmatillah. Jange putuh ngan harape rahmat Allah, buko lah. Pade doh, ore tu tok leh masuk syurgo, ore ni nerako, ore ni murtad. Yo, hukum fiqh ado kato sifat ni murtad, sifat ni kufur, sifat ni munafik. Jagolah, jange wi munafik, jange wi murtad. Kalu hok ado, umat lagi panggil kelik, panggil kembali. Tobat. Nabi suruh tobat. Sebab tu deh, kijo dakwah bawa umat kepado takwa, bawa umat pado tobat. Mari pemudo, mari pemimpin, mari วัยรุ่น, mari muslimah, mari ore berniago, mari ore hukumat, mari, mari, mari. Sapo sajo. Kito umat Nabi, umat dakwah. Kito umat dakwah. Nok banding ni, kito napok. Kito manusio deh. Ha, manusio, manusio. Kalu ngakok pun ore kato manusio, ore tok kato lembu. Keno yo tu lembu yo tu duk ngakok. Hai manusio. Kalu kito make repuk sekali pun ore tok kato lembu. Kito manusio. Tapi kito make repuk tu manusio peling. Hok tok leh make, hidup make, ha, peling lah ni. Manusio yo ado hidup dio. Kito umat dakwah, tok keluar pun dakwah. Tapi nok belajar dale wasilah, dale usaho dakwah, ni sistem, ni caro hok Syekh Ilyas buat. 100 tahun doh duk jale sapa hari ni, 200 negeri lebih. Sayo gi maso jo ijtimak di Bangladesh, Karkozari, kupo-kupo. 200 negeri lebih hok ado markaz berjale kitab Hayatus Sahabat baco, Fadail Amal baco dale dunio ni. Susun ni dakwah ni. Ni wasilah dakwah, tapi kito dakwah belako, jange lupo nah. Jange sepik ore, jange kato ore. วัยรุ่น dakwah. Ore ngaji สามัญ dakwah. Hok jadi asbab ore kenal Allah dakwah belako. Tok kiro sapo. Ad'u ilallah. Sebab tu pakak niat belako ni. Wasilah le kijo ni nok belajar melaik lagi, makno susun ni dale tertib Syekh Ilyas susun wi kito. 3 hari tiap bule. 40 hari tiap tahun. Belajar-belajar. Ado hikmat le tu. Sebule cabut 3 hari. Hikmat ado kito belajar jupo. 40 hari ado hikmat. 4 bule ado hikmat. Allah Ta'ala boh roh manusio 4 bule. 120 hari ni ado gapo hok pelik-pelik dale tu. Tok soh kecek sebab hikmat hok ulama tak ado bice. Syekh Ilyas yo tazkirah gapo? Yo baye, baye, baye. Sapo sedio ate untuk keluar di jale Allah tu yo. Sebab tu dakwah ni nok royak tu yo, royak keluar. Kalu kito pehe mudoh-mudoh, ajok keluar, dale keluar tu lah ado dakwah. Wasilah. Pengaji pondok, gi duk pondok tahulah buleh gapo. Napok budok pondok duk rebuh Maggi, gi duk tahulah. Pukul 9 yo wak gapo? Pukul 4 male yo wak gapo? Budok pondok eh. Yo ado takrok, ado mutalaah, ado tak ado kitab, ado ibadat dio. Tu budok pondok ngaji piye mano? Ado duk menebah babo. Wak kebun nampak. Ko sayo ni wak padi 8 tahun. Duk dale bende. Tapi demo tak tahu kito pasal kemoh kito ngaji male. Belum subuh bangun ngaji dale bende, hambak katu kat dale bende. Lepah mayo subuh turun bende ceruk padi. Demo kito tengok lepah subuh jengok pelajar. Lu minggu-minggu duk dale bende ngaji bilo. Demo tak tahu kito ngaji lepah maghrib. Ngaji dale bende. Kalau ado musim padi pakak kerja kito duk dale bende. Ha, tu gambar kito keno turun mede baru tahu. Sebab dakwah tengok, gi wak apo pi tubik? Gi wak apo keluar? Mengaji gapo, nampak mari duk bayar. Bagi ore kapung hok duk perhati jemaah tabligh. Dio mari piano, piano subuh. Subuh tidur. Mari piano tahajud tidur. Kade-kade ore kapung buko pelito jemaah duk tidur. Yo tak tahu kato caro Nabi bangun semaye tahajud curi senyap-senyap, lepah tu tidur pulok tu sunnah jugok. Ado Nabi bangun sapa ceroh, sapa subuh pun ado. Hok tidur bangun bila azan pun ado. Lepah subuh, lepah subuh ke apo ni, lepah tengoh hari mari tidur lah. Weh, apo mari nok bel sahur, dakwah duk tidur. Jemaah tabligh. Tidur semato. Yo tak tahu kato Nabi tak biaso tinggal tidur tengoh hari. Qailullah satu sunnah hok Nabi tak biaso tinggal. Kito tak tahu, kito tak belajar. Keno ngip sikit, 15 minit, 10 minit, tengoh je. Seje molek gagoh. Kalu budok pondok, babo suruh tidur seje tengoh hari. Yo tak tahu. Lepah make, lepah semaye zohor, ijtimai, pakak beripung dale bilik tu, pakak make. Napok tidur ngan make jemaah. Tapi teraduk gelomok, pukul 9 wak gapo? Pukul 5.30 wak gapo? Pukul 4 male, pukul 3, pukul 2 wak gapo? Pukul 8.30, lepah pado pagi make pagi wak gapo? Mesyuarat, mesyuarat duk bicara gapo? Hasil le gapo tubik le kehidupe dio. Lepah tu tengok latar belake, belum yo jangko kaki mari gapo amale dio. Nok royak tok leh amale kito, kito buleh raso. Belum hari mung baye hidayah, denge hari mung baye opsi, kaifiat ibadat, ilmu menamboh, amale lezat, manih, tak samo. Ni dakwah keno terang, keno belajar, keno wak diri. Niat keluar belako insya-Allah deh. Ni sayo nok jual ni, duk nego ni. Nok royak tepak 9 bule 2. Sayo wi namo doh doa untuk sayo tu. Niat bulat 100 doh. Seroh mesyuarat. Bule Kumpha tepak 9, nok keluar 4 bule. Jale kaki. Lepah tu Tagaza ni tigo จังหวัด. Markah kito Bako ni wak tigo จังหวัด ni, nok setiap halqah 4 bule jale kaki. Sini nok tengok ni sapo dio sedio ati. Bismillah, ibu angkat tange. Satu, duo, tigo, empat, limo, ene, tujuh. Masya-Allah, lape satu jemaah. Minta tazkir. Sayo sore pun namo atik sini pun, insya-Allah. Tapi sebelum ni belajar, belajar. Guno diri, betul masuk. Hok Tuhe kito ni. Belajar untuk agamo, untuk dale kehidupe kito. Itulah. Satu, dah keluar pun buat siap sedio. Bahaso bapak pun selalu tak boleh. Tabligh dakwah aja. Nok solat isteri, cedek, apo bekal dari rumoh katik. Wak sedio dulu, baru buleh keluar. Kalu nok keluar ngan tak rupo, tak jugo. Pasal tu, 4 bule, 4, 9 bule 2 ni kalu buleh tu, kito wak siap, mesyuarat jadi molek, kito niat keluar. Insya-Allah tu. Lepah tu, royak sehari tu, minggu weh. Minggu weh ni hari Khamih ni, male ni, male pusat, pusat apo? Sini ado gapo tuan? Sini aku sehari tanyo ehwal, kalu kito seminggu kito kelik kito rumoh ke. Gapo kito rumoh? Jupo ore. Kito fikir gapo dakwah? Yo, dakwah tak buleh kito wak fikir gapo. Ore tak semaye, wak anu semaye. Rumoh kito. Ore semaye doh, wak anu semaye rumoh tak ado sejik, wak anu semaye. Fikir kito. Kalu kampung kito setiap ore, ore tino ke, ore jate, wak anu, dio ado agamo dale kehidupe. Seminggu kito kijo sini tepak tanyo di mari pak ngembek no. Sini. Seminggu sekali. Asar, pasal kito solat. Male tu tahajud. Di rumoh mungkin tu kito rumoh tok bangun, tapi sini suasano apabilo kito ore ramai tu, pakat semaye, doa ngan tiap hari tu, untuk diri kito dapat hidayah, ore tino kito, ahli kito, anak kito dapat hidayah, dan ore kampung, serto dunio ni, umat dapat hidayah. Mano tu, ore panggil male Lailatul Fikir. Male untuk fikir umat. Pasal tu, kito duk rumoh ni hari tu tidur ngan isteri. Semale ni tu. Untuk panggil belajar fikir umat, supo Nabi, supo sahabat, tugah dakwah apo kito ni ke. Maknonyo, pasal tu kalu buleh tu, kito gerbe mujahadah sikit. Insya-Allah tu, denge kito wak tu, Allah Taala akan bagi hidayah. Semuo tadi insya-Allah. Subhanallah bihamdih, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta. Tapi pakai iktikaf lah, insya-Allah.